Ngelengeri sapamijilan tuanmu kang kadiang apa? Yéning kadi asapuniki sapamedal Palungguh Sasuhunan, sayuwakti angob titiang manten Ratu, aéng Palungguh Ratu. Arura rupa tuanmu paliwara. Sayuwakti. Ayu amuji-muji kok kita. Nénten purun titiang. Lah, yén ini kali ya. Yah, Kang Déwa Ratu, titiang. Lah, enak atamian kok kita. Sairing lawan tuan kaya mangké. Titiang wantah ngiring saking Utara, Ratu. Ayu mangeduh bibi. Nénten purun doh titiang, Ratu. Using.